Halo adik-adik, kali ini kakak akan mengulas mengenai 12 daftar gunung yang berada di Jawa Barat, berikut dengan ketinggiannya. Daftar ini akan diurutkan dari gunung dengan ketinggian terendah hingga tertinggi. 12 adalah Gunung Kamojang dengan ketinggian 1.730 meter atau 5.676 kaki. Daftar yang ke-11 adalah Gunung Burangrang dengan ketinggian 2.064 meter atau 6.772 kaki. Di urutan ke-10 ada Gunung Takuban Perahu dengan ketinggian 2.084 meter atau 6.837 kaki. Di urutan 9 ada Gunung Galunggung dengan ketinggian 2.158 meter atau 7.110 kaki. Di urutan 8 ada Gunung Bukit Tunggul dengan ketinggian 2.209 meter atau 7.247 kaki. Di urutan ke-7 ada Gunung Salak dengan ketinggian 2.210 meter atau 7.253 kaki. Di urutan ke-6 ada Gunung Guntur dengan ketinggian 2.249 meter atau 7.378 kaki. Di urutan ke-5 ada Gunung Malabar dengan ketinggian 2.343 meter atau 7.687 kaki. Urutan 4 ada Gunung Papandayan dengan ketinggian 2.665 meter atau 8.740 kaki. Di urutan ketiga ada Gunung Gede dengan ketinggian 2.958 meter atau 9.700 kaki. Di urutan kedua ada Gunung Pangrango dengan ketinggian 3.019 meter atau 9.905 kaki. Di urutan pertama ada Gunung Ciremai dengan 3.078 meter atau 10.098 kaki. Nah, itulah tadi 12 daftar gunung yang berada di Jawa Barat. Nah, sekarang ada pertanyaan buat adik-adik. Gunung apakah yang letaknya persis berseberangan dengan Gunung Gede? Tulis jawabannya di kolom komentar ya. Semua video di Halo Edukasi ini gratis, bebas Anda sebarkan dan pergunakan untuk apapun. Jangan lupa subscribe channel Halo Edukasi bersama kita memajukan Indonesia.